Zogam Lalpu, Zogam Lalpu tawh interview bang ka ci le ama langah lai hat lo, lai hat lo hi ta cia ka gualpa Senpi pa lo mai nipi. Mai nipi ni nga ni ka cin kia i aw, mai nipi ni nga ni a Senpi le mai nipi ni nga ni ciangin interview bawl kia bang e. Ka aw suak ta i aw nang. Ha maw. Ok, ka aw kina zai. Ok. Ka gualpa mai ni 31 ni Friday ni Zogam Lalpu tawh interview kia ri i aw, tuni ta la ama lai hoih lo hi ta ciangin, tawmkhat update nga bawl pah bang e le i aw. Zan ia tuana UZO, i Zo galkapte va, i Zo galkapten UZO te kunga Zo galkapte an ne ding, Zo galkapte an ne ding kici ta cianga a zang a kham a bo, a zang a kham a dinga kingen a bo khu i aw. Zo galkap supporter te hi ta ven, Zo galkap supporter ten bangmah cia mipi galtaite dinga bangmah cia sum kingen lo. Pei ci le mipi galtaite ding sum en i nget zon le ei lumu yi hi loin ei galkapte a support hi ta cianga galkapte an ne di be ei Zo galkap supporter ten kingen. Ei Zo galkap supporter hi loin inn langa khamtunga hi ta ven, zanggam langate a kigawma UZO te kunga sum pe khat pe nih, i galkapte a di pe khat pe nih nang pe thei uh ei mah cia ang nget a si yeng khan sa ci ve i aw. Ngetna lai ang kipia hi nin. Tua mi pen, tua mi ngetna lai ang pia, ang kipia pen tu le sia na UZO Vice President pa uh Mang Khan Cin in a gawng sian le ama lana a tuam. No CDF Tonzang, Zo galkap supporter te na huai ham hui. No ma kung bebe, no ma ding bebe, zang langa galtai tangtama tam, tuate tuan lo a no bang dia ang son ham e. Zang langa galtaite a dingin, galtaite, UZO ten na pe sun bang cin, Zo supporter ten kang ci uh la. A ye ma. Galtaite, mipi galtaite ding, Zo galkap supporter ten bangmah cin ang kingen ngai lo. I galkapte an ne ding bek ang kingen bawk uh. Bangza, bangza na pia zon amen ang kici a hiangin, UZO pe i minam kipawlna khat hi ciangin, UZO ten zo pe khat pe nih i galkapte dingin, ei kipe, ei pe thei kha le cia, i lamkai inn langa ten ang nget hi nin. Na UZO Vice President pa Mang Khan Cin in, a gawng sian le ama thugenna kikaih kingkeng lo. A hamdan pen, a tata a supporter ten, mi a khen a ci pen a tata a, na UZO Vice President pa uh, a zang a kham khen nuam a zawk uh, a zang a kham khen a le dong zawk uh. A hamden kei zang lang teng tata a om dingin, kham lang teng tata a om ding. Tua zawh ta cianga, ama haw ngaihsutna pen, a President min uh, kipel ta hi ta cianga pen, NUG a lutpi dingin zang langa teng NUG a omsa dingin khenkhe ding, supporter teng zosia, bang e phal nih phal thum sona dinga cia. A tata, i minam a zang a kham khenkhe pen. Tu le sia na UZO Vice President Mang Khan Cin tawh haw pawl le NUG a support Mamang tawh haw pawl. Mamang tawh haw pawl. I minam khenkhe nuam a zawk uh i aw. Bang he ci le, a zang a kham ang kipawl masanga, ang kigawm masanga. Mamang in UZO a meeting uh a lanta a bang gen he ci le, zang langa ko supporter Zo galkapte, Chin Balada te tawh, 914 Zoland te tawh kipawl tang cia a campus uh ei kigen a uh i aw. Tua hi ta cianga pen. A gawng sian tawh kituah lo pia nate maw gen nya nua lo di i aw. A gawng sian tawh kituah ang ham bua i aw. Na UZO Vice President pa Mang Khan Cin i aw. A thugen dan man kingkeng lo khu. Zo galkapte pum khat sa khat su, a zang a kham kigawm a. Sumte a kinga zaza kihawm a khu. Tu le zani mama Zo supporter President Pu Joseph Hau Lin teng 50 zang langa te ha. Khamtung lang bang dia kiha. Khamtung lang pen 914 zeda le ten ui sum lua ei lu. Tuana Pu Thang tawh haw, bang tawh haw in bang ci. Mai kum May ha masang, May ha masangin ka inn ka mu teitei di hi cia gual in tamdana a kam ei pusuah sa zo hi cianga. Ei Zo galkapte lang panin thau i thau tang i kigin khol si le. I gual in tamdan kammalte nei ta hi ta ciangin, i kigin khol si le thau i thau tang kisam hi ta ciangin, no UZO ten pe khat pe nih nang hu thaw di uh ei macia galkapte an nena dinga, tua mi Zo an nena dinga, UZO te kuang kingen bawk uh. Tua mi an nena ding ang kingen pen, Na UZO Vice President pa Mang Khan Cin in bang dia, no CDF Tonzang supporter-te huai ham? No Zanglangate a genthei sa lo. Zanglangate koimah genthei si ci lo pi. Zanglanga galtaite, UZO-te, na hi ta hi a ten zu cia, na hu thaw zaza hu vau cin, tua mi sei mah hu siu nong kici lo pi. A zang a kham a khen pen, na UZO Vice President pau le na UZO Secretary pau Mamang a khu i aw. Na kipilvan dih uh i aw, na kipilvan dih, i kipilvan dih i aw. A tata na UZO Vice President pau zan ia a lailuante le tuana, Tuikhal group la a comment a piate i aw. Hausate om in hausate kalvala ama pum gamtat i aw. Mailam una na UZO Vice President uh limta na za siam cina le pen, maikum pawi ciang pen din khawl na khan nei kha lai dih khu. A gawng sian tawh, a gawng sian an kipia le a gawng sian tawh kituah na ham. A gawng sian tawh kituah in nate vaihawm dih khu i aw. Na ngaihsutna uh awng mian lo ta ciangah, na ngaihsutna uh awng mian, UZO Vice President pa le Mamang a ngaihsutna uh awng mian lo ta ciangah bangci, a lanta la haw hi ta lem bangci, i misate kua ei NUG, NUG mah thupi pen NUG a kigawmsa sawm in a zang kham khen nuam, a zang teng zosia mi tam, a zang mi mi tam hi ciangin ei NUG pen zanglangten tavuan la vai, NUG pen ei zanglangteng support vai len, Khamtung lang pen Khamtungten support vai e cia a khenkhen nuam pen. Na UZO Vice President pau le Mamang a khu i aw. I UZO sua i kipilvan mahmah ding. Mailam una. Ken tua za mi ke thei lote, ke thei lo cia, ka khat le ni kua ka ci tawntung den kei tam mi la. Mihing pen khat a a tang peite pen a tang pei. Tu le kei ko pen Zo galkap support hi ci. A zang a kham ci om lo Zo galkap support. Pe khat kinga le pia 50, pia 50 tu. Tua zaw cia ko Zo galkap supporter-te minam a zang a kham khen lo. A zang a kham kigawm, India tawh kigawm, international i mi sa teng zosia kigawm na dinga ko a hakat den kei. Tu le na UZO Vice President pa Mang Khan Cin tawh haw. A zang langa tuam len nuam den kei. A zang langa ama haw President lamkaina awng mian lo ta cia NUG a vawh kuikhum banga ei kuikhum nuam in a zang a kham khen nuam den kei a ho i aw. I mi saten na kipilvang ding. I mi saten zanglang hi ta kuang i cia tam tawh haw thuget nengneng. Mang Khan Cin tawh haw thuget le Mamang secretary sempa Mamang tawh haw thugette zanglangate i pilvang mahmah ding i aw. Ei zawngsa bai mahmah ding i aw. I kipilvang sin le, i pilvang sin a le i aw. Mang Khan Cin tawh a gawng sian kipia tawh ham lo. A kisai lo thu tengpi maw pumget a zang kham ko Zo galkap supporter-te a zang a kham khen lo, pum khat sa khat suah na dinga ko nate a sem ka bo khu i aw. Tua hi ta cianga na kipilvan dih uh, UZO Vice President sem cite, UZO President sem cite pen a zang a kham khen dingte hi lo. I mi sa pum khat sa khat bangci leng suah thei dih. A zang a kham kigawm semsem ding. India lang tawh kigawm semsem ding. International a om i mi sa teng zosia pum khat sa khat suah kigawm semsem ding tam mi, tam mi a kingaihsut a bo khu. Tu le no panmun deihna tawh a zang a kham kikhenkhe dingin keima min tawh zanglangate omna le phamawh sa lo ti. Tam tawte lamkai picing lungsimte i nia nua lo i aw. Mailam una i minam lamkai ding pen i pilvang mahmah si le tam mi UZO pen nazi tazi a ten i ci hanga pen ei bawl vang la ciang ua i mi sa phal ni phal tum suak dia ei bawl thei va keng uh hu i aw. Ka ci nopna bang ei cia ka gen nopna against hi loin Zo galkapte an neh ding a pe khat pe nih UZO ten nang hu thaw dia uei cia ang kipia pen a gawng sian tawh kituah lo a get lo di teng na UZO Vice President pau Mang Khan Cin a get za kang get a hu i aw. Ka nau hi nan le a man lo the keng kang get ama hop a mina Zo Khan Khual a ci hanga Zo Khan Khual hi lo, Zo The Khual, Zo teng zosia a mangthang sa sawm a hu i aw. Kipilvang uh i aw. Min deihna tawh a zang a kham khen nuam den kei. Ko Zo galkap supporter ten a zang kham ka khen lo pi uh. A zang a kham ka kigawmsa uh. Khamtung langate tawh ka kigawmsa uh. Zangate tawh ka kigawmsa uh. India langate tawh ka kigawmsa uh. A kigawm den kei dia ko a hakat den kei ka hi uh i aw. Na panmun uh, na president uh na ngah lo ta cianga Zo galkap supporter teng kung a lungkim maw ka sa saw. Lungkim maw kia kinin a Zoland nangawn ci zo muda, muda kital a. Tu ban Pawite bangte uba hi le bang cici ding hei ci le. Zoland mawmaw na khai su aw ci le tua le, okay, Zoland a masa pen deisana tawh, aw, Khuado la Zoland na khai bo aw ka ci le, ta supporter te ei mu nomna tawh, Mamang tawh haw, Mang Khan Cin tawh haw in Zoland na khai nom lo, tu ban ken idea thei lo. Zoland mawmaw na khai kingkeng si aw ci leng, ei, Zoland na khai si aw ci aw, ci bo ei, Israel Zion in Zoland na khai si aw ci bo ei, ang ci dingin ang khai paupau ding. Tua i ta cianga tu ban na khai si aw ci ding, tua le ang khai paupau ding. Idea khat pau zo hi aw. Tua cia i mi sate i pilvang ding. Tu le sa, bang e, a tuam khat ang gen kia ta leng. Khuado pawi a Zoland kikhaina teng zosia en ve. Picing pai, lawm pai, thalawp huai pai, thupha ngah pai ziau le la, en teng zosia dinga zo lungnopna om, thupha zo om, om pai ziau, et zo et lawm pai, ko Jacksonville te tawm mahmah ka hi hang ua, Zoland ka khai pa uh et lawm pai bang pai mahmah ziau le la. Okay? Tua hi ta cianga ka cihnopna bang, i mi tampi in bang deih mah, tu laitan i mi tampi i lunglutna pen bang amah cia i ngaihsut ding. President i sep, vice president i sep pen minam a zang a kham khen dinga ei UZO semte i hi lo ding thupi mahmah hi aw. UZO vice president, UZO president, UZO a duan ji mu ci pen personal a tang pei theihna ding hi lo. President pa i a meng tawh a duan ji mute gamta ding. President pa i a meng tawh vice president te a gamta ding hi aw. Tu UZO president, UZO sunga nasem teng, ni khat ni ciang, ko zo UZO kang sep ta ciang, UZO lamkai kang sep ta ciang un, ni khat ni ciang reverse all hi aw. Na zosia piawng le lo ya de, piawng le lo ya de. Na sep na bawl nuam in bawl bo yun, ni khat ni ciangin ko le ang tun ciang kon zong bawl ding ka hi maw. Ka cing ci tapi hi aw. Tulai a man lote i inn sung hi na le a man lote i kiget pial, i kiget kingkeng si le pen i mi sa tung, i mi tate bang dia, tu dong ciang kikhangto lo. Ka naupa hi ye, ka bepa hi ye, ka tupa hi ye, tua na ka tu sawnsawnte hi ye, i zo hi ye cia, maitom maisau i kiat den kei, beh le pung tawh i tai, khua le tui tawh i tai den kei ya, i mi i sate kikhangto zo lo. Thuman thutah khat nangawn ci zo kigen ngam lo bang, khat maitang khat maitang ki-en kawikawi la. Tami zia ei Zomite kikhangto lo. I Zo ngaina zo siang ci lei. I Zo ngaina zo zahlawmte, i zah di zahlawm lote, pailawmte uh bai lei pai ding. Tu le en ve. I Zo ngaina tawh, Cin Tung Mang tawh hawpi i Zo ngaina i zahzah ve. Tu le i gualpa singin a thah khe lo ci. Tu le a man lawng kia ti ngengong zua. I Zo ngaina i zah i aw. I mi i sa i galkapte, tami 914 zena lengten ei sane, ei gilkhua pe enna kisa lo lai, i mi i sate langpan nading le a zang a khamkhen nading lungsim le kammalte awl lai-a i get denden kei pen mailam un ang khawl un. UZO lamkaite in na UZO na lamkai uh pen, UZO pen mi khen nading hi lo, pumkhat sakhat suah nading. I mi i sate kingai nading. Minam dangte in ei pi mu nading, minam dangte ei simmawh lo nadinga nasemte i hi ding thupi mahmah hi aw. Tua hi ta cianga tu-in ko UZO ah na sem ta kuang in cin kipa, limtan ngaihsut siam bua zo ni khat ni ciangin hi aw. Ko le ang tun ciang zo, nen do le le pai ci lo ya de hi aw. No zo, no ko a le ciang tun ciangin khat le khat i sep i bawlnate kilah ciat, kilah ciat vai hi aw. Tua hi ta ciang ka gen nuamna bang hi cih leh i Zo galkapte, i Zo galkap supporter-te in i Zo galkapte an neh ding ang kingen bo. Personal a tam mi lei nading, i mipi galtaite a ding kici si. Mipi galtaite a dong di pen UZO le tua na Kawlgam langah UZO te lumuzi a tente om hi. Mipi galtaite a dingin ang kingen ngai lo hi. I Zo galkapte an neh pe khat pe nih nang pi thawh dih le cia UZO te kua ang kingen pen a gawngsian tawh kituah in a ham un, a gawngsian tawh kituah lo pi a, a valkai ang ham sun hi aw. A kisap lai le mailam le gen lai ding. Tu le Tonzang i hasual lianna le i gam a veng. Khan Zanggam langa i Zo galkapte ang picin sina le i lampi a ngamsa mahmah ding. I an neh tui dawnte lahna lampi hi ta cianga, tu le zanggam langate a ngop ta cianga i lampite bang pai limta lampan sia tua i khat le khat kithuya thei. A zang a kham a kikhen thei dih deh sui lo. Thei ma. Tu le zanggam langa Zo army te a ngop ta cianga, tami 914 ten Zo, aw, Zote pumkhat sakhat suate, Zote kilem e, ei kici mite ei respect. Okay. Tua na UZO Vice President pa tawh ho, tua na Hang Sung Khol tawh ho i emergency a President min a pia a, a zang a kham khen nuam in, a zang a kham khen nuam in NUG a lengkia a ngaihsutna awm in lo ta cia NUG a lengkia in bang e supporter teng thangmai lo pa ei suah nuam a, a gam, a lungsim neite i mi sate in pilvang vai uh i aw. Tulai pilvang vai uh i mi sate phal nih phal thum ei suah nuam, eima sung ngen a zaw phal nih phal thum ei suah nuam, UZO sungah zaw om hi i aw. Ang pilvang uh i mi sate teng i aw. Mipite pilvang vai uh i. I galkapte zaw ha sung sang si, Pasian le i minam ma dinga, tu le sia, khamtunga lamkaite, zanglanga lamkaite, ha sung sang hi lopi, Pasian le i minam itna tawh hi thei zaza pang uh. A zi tate hun ding, nangawn ciang zaw, pia zo lo a, Pasian le i minam ma dinga pang ciat uh hi bo. Tua hi ta ciangin, i minam, a gamdanga om, i mi i saten, i mi i sa khualna nei vai len pe khat pe nih ang pata un tu le zo, Hakha a 20, 30 ang khia, 50 ang khia zo om, 50 ang khiate zo, Saturday, Sunday na a sep un, a zi a tate, Madonna man dingte, ang khol ve bo, ang khol ve bo un, i galkapte a ding ang khia hi hi, tua hi ta ciang pe khat pe nih, 10, 20 nang khiate uh. Zo galkap supporter ten, thank you, thank you, thank you, kang ci ang kilungdam mahmah. A kilungdam mahmah hi hi. Tua hi ta ciangin i Zo nupite mahmah in zo. Pe khat pe nih ang khia, 10, 20 ang khiate. Tua mi mah tawh 10, 20 i khia in mi 2000 bang hi lai bang zah. Ne da nawn lo. Tua langa mi pawlkhat tawh ten a panmun deihna tawh, a president min deihna tawh, Zo galkap supporter ten 10, 20 a pia pen, amah haw'n a khia 10, 20, amah haw pen in a panmun deihna tawh 400, 500 a khia pen amah haw pen out of hell no. Iyo. Mi dem kul lo, ei supporter te pongman ci pei po le, mi dem kul lo. Mi demte a gim ding, ei dem kul lo, ei Pasian tawh na pei kho, na pei khin cian po le, thuman thutak tawh na pei khin cian po le. Pasian ei langa ang pang ding hi ngengong lel la. Tuni in a zang a kham kigawmna ei hanna zia hi lo. I Zo nupi teng, sia pa, sia ta teng i, i mi Zo sia supporter teng i lungsungah, i minamte pumkhat sakhat suahna ding, i thungetnate, i lunggulhnate, Pasian ei tawh om tawh ni ca Pasian in ei tangtunsak hi hi. Tuni in 10, 20 miten tawm ci nan le, a tawm penpen hi nan le, Pasian in thupha ei piana po le, tua a tawm hangin a tuhtuhna Pasian in na gilsah veve ding hi. Tua hi ta ciang Malaysia om Zo supporter te ang lungkia si un, Australia omte ang lungkia si un i aw. New Zealand a omte ang lungkia si un. USA omte zong lungkia si vai, mihing hi, khat veivei teng mihing hi ta cianga, kitangcinlana om thei, mawhna zong om thei, kamvalna zong om thei, bang zong om thei mah i aw, hi zong nan le. I kithutuahna ding pen Pasian le i minam ah pumkhat sakhat i suahna ding hahkat ciat vai uh i aw. Mihing personal kian le kei zong pha phet lo, koimah pha phet lo i aw. Hi zong nan le Israel-te tuh khu vai den Pasian le i minam ah kipumkhat vai. Pawlpi taisi vai, bang taisi vai i aw. Bang e, i mi sa sua pawlkhat haw bangin, bang e, biakna kibang le, biakna kibang tua, biakna kibangpi 914 ten gen le thu mangin, eima langa, a pi nuam lo ci tawh na khat si vai i aw. Tami 914 te mawngmawng, ei gilkhua, ei thatte mawngmawng, bangmah cina, i up kingkeng lo ding. Bangmah singin a thah khia lo a cih mah banga, a thah ang khia kingkeng dih lo. I gual in sanpia ei kibawl zo, en i tel thei lo lailai pen, ei a dingin i khialna piang hi mahmah ding hi i aw. Pilvang vai uh i, tuni a kipan ni ei Zomite pilvang vai uh i aw. Ei Zomite pen Manasseh suan i hi mah banga pen Pasian in a hun hunin ei kem tawntung hi. Bang tami tawlanzi a ngop kha zo Pasian in ei a dinga na a gelna khat ahi hi, lungkia si vai uh i. Pasian ei langa ang panna po le Israel-te zo tawm mahmah cin Arab kabaten a simmawh hangin Pasian amau langa a pantah ciangin gualzawhna ngah veve hi. Tua mah bangin tuni in eite kicing lo ta mah le Pil lo siam lo i ta mah leh Pasian ei langah pang hi ta ciangin tuni dong ciang Zo galkapte tuni dong ciang i hih theihna Pasian ei langah hi a omzia ahi hi aw. Tua hi ta ciangin ei i Zo mipite CNA cihte ei haw tawh bata zi lang hi ta ven, lumu zi lang hi ta ven, bang ta ven, CNA Zo galkap cihte mawhmawh ei mawhmawh lungwa kikhen thei dih deh sui lo hi aw. Pawlkhat haw tua na Mangmuan ci vai e, tua na Tulsa Mangmuan bangin CNA te deih loin tua na 914 te, Zoland te le 914 te support beh ci ama Tulsa om hi ta cianga Tulsa Masu te maitang hi ta ven, Tulsa a 914 te maitang en in ama pen bang e a simham tawh hamin khat le nin na mipite tamdan gen aw cia love gift zo kipia zo hi lel ven. Hi lel ven ia. Tua mi zia i Zo galkapte get si, CNA te get si. Tua hi ta cianga ama pen one way a ngaihsut. CNA ten tupna bang, CNA ten Zote kungah bang na sem, CNA ten mi tampi kungah bang lungsim tut keng ci aman kal loin aman 914 te i thuget behbeh aman ngai in ei Zo galkapte i agenda le CNA te agenda ngai lo. Tua zia ama one side balai suala. Tua zia aman online a hamham sin ei ci. Online a kei Zo ham tawh kiham bo zunga. Okay? Kei ama banga kei simham a ham in view tampipi ngah dingin simham a ham dingin view tampipi ngah ding kei tuate a ngaihsut deh sui lo. Okay? Zo ham a ka ham a ni khat ni thum in a view na po le piat ta na lo. Zo ham tawh ka ham pen bang Pasian in Zote minam khat a i siam hi cianga ka ham mah tawh ka minam ham mah tawh thu ka get ding, thu ka nget ding, Zo la ka sa ding, online a i Zo ham mah tawh ka get ding, kei i tavuan hi ziau lel ia. Tua na Jerry Muan, mailam munah CNA le i Zo galkapte nang get siat lo ding. Nang kei Zoland Zo hi sing, ZRA le Zo support sing na ci le, cia ni na hi le, cia ni na hi le na ham lo dih lel kho. Okay, cia nite na ham le na thuah cianga nang mangian tangin na thuah ding i aw. Nang mangian tang na thuah ding. Cia nite na tam ham lo ding, khatvei cia noma dia za huai zaw khu i aw. Nang Jerry Muan, nang na ham, na lasa, la na pua in, na Zo ham in ham in, na Zo lam in ang lam in ci. A nangmah na sim ham a ham, sim ham a ham, sim ngai na teng na zui lai. Ko teng khan sa i pen ya lo, ko thu i hilh nia nua lo, nangmah kikhel masa phot i aw. Deihsakna tawh kang gen dia i aw, Jerry Muan. Jerry Muan, Zote ei sim maw nia, Zote ei uh nuam nia nua lo i aw. Ko ka get dih za ka kiget dih, ka sep dih za ka kizep ding, nang thudawn nang kinei nia nua lo dih i aw. A tomin tam ming ci vang e. Tua mi hi ta ciangin mi pawlkhatte a tel lo pawlkhat om, Jerry Muan pen ci support ba e, mi pawlkhatten tua na be Kentucky la ci ta ve, tua na Charlotte la haw, Charlotte la haw a ten tel nai loin a zang a kham a kigawm ta ma cia pawlkhat haw, bang e a lungka om lai. Zo galkap, Zo galkap a zang a kham a kigawm hi hi. Sumte zo a kiha hi hi. Zani mama zo teng 50 na kiha zo. Tua mi CDF Tonzang Zo galkap supporter President Pu Joseph Hau Lian in zang langate zani mama teng 50 na ha hi aw. Zang langate na tho zo hi hi. Tua hi ta ciangin Kentucky a om, Bowling Green a om Zomi ta teng koikoi thu genna le na um si un, Zo galkapte a zang a kham pumkhat sakhat suata hi. Mite thuget na um si un i aw. Pe khat pen i ahi thei zahzah na pia un, Charlotte te zo na lungka si un, a zang a kham kikhen lo hi. I Zo galkapte pumkhat sakhat in kiding ton ta hi. A sawt loin palbi ang hi ta ciangin a sawt loin zang langate zo Tonzang a na kahto dingin i bu mumungte uh tawh na kiho ding ahi hi i aw. Tua hi ta ciangin miten khat le nih ei khenkhen nuam, eima i minam sunga zo a zang a kham khen nuam pawlkhatte nang gen ahi le lungwa na um kingkeng si uh i aw, i Zomite teng i aw. Tu hun ciang Zomite kikhen hun hi nawn lo, Pasian le i minam a pumkhat sakhat sua hun ta hi hi i aw. Tua hi ta ciangin khamtung Tonzang i hasuahna le i gam a veng. Ka a cial ma kang cihsa mah banga zang langa i Zo galkapte ang opsina le i lampi ang kikha ding, i an neh tui dawnna lo, ang kikham ang siang ding, ang hamsa mahmah ding. Tua hi ta cianga pen a zang a kham kikhen thei lo, a zang a kham kipumkhat ding, i kipumkhat ta cianga 914 ten Zote kipumkhat e ei ci, a zang a kham i kipumkhat cianga 914 ten Zote kipumkhat ei cia ei kizahtak pan i aw. Mailam hunah i mi i sa a khenkhe dinga thu khat le nihte nang genna le hell no cin longwah na lehkhan kingkeng lo i aw. Na lehkhan kingkeng si aw bei ci le. Tonzang pen, Tonzang pana nidang lai-a, Tonzang pana Tedim tawh hawpi zong na ki-uh, bangbang pi zong na ki-uh bawk uh i aw. I pu i pate Tonzang pana Chin pi ne zosia na ki-uh bawk uh i aw. 914 te masanga ei Zote kumpi nasem zo. Ok. Ama haw kam siamsiamte tawh tam mi a tata ang gen leng. Mangmuan in Pawite a ci pen, Pawite a ci pen Falam Zahaute khu i aw, CNA te hi le sui lo khu i aw. Tua hi ta cia i tel mahmah ding i aw. Nidang lai-a i pu i pate, Senam khu a cite, tua nana khat cite, a bawlte pen tam maw, 914 te khu i aw. I pilvang ding i aw. I kipilvang mahmah ding. Tule ang gen vang e. Me Aung Hlaing, Me Aung Hlaing mawngmawng me tang zuai ang pei lo ding ahi hanga Russia kumpipa ang tuh khu dingin, Russia kumpipa ang tuh khu dingin amau le amau haw me tang ka zo ta hi ang kici ziau dingin aw bawmna muna keu man ciang kha hi ten zo e ciam Russia kumpipa ma banga ama le ama za tung kipia ding tamara ang kipum khankhan ding. Tua za, Tedim la haw, te ben Tonzang la haw a te haw zo tua na. I mi sa khat le nih thaw zo. Kawlpi a om bebe ding a min uh pen online a ang pawsa ding un, Me Aung Hlaing in keiman zo tang i ang ci lian na le tua teng pen a min uh ciang kha i tawh a zo a ang kibawl ding un, Kawlpi a om dingin Kawlpi a hasum ang maw pum sansan ding uh. Tua dan a Russia kumpipa pei bang ang pei ding. Tua hi ta cianga pen bang ei ci le i mi sa ten i pilvang mahmah ding. Tonzang pen limta i kepsiam mahmah ding. Tukum sung limta i kepsiam mahmah ding. I gual in a, bang e, ui sum lua ei lu tengin ngen hi cianga i Zo galkapte a kitangcin theihna ding bang e i kap ding thaui thautang mang kisam i aw. Zang langa zo thaui thautang mang kisam, kham langa zo thaui thautang mang kisam. Tua hi ta cianga tua mizia Yu Zia Do sung hi ta ven, a pawlpi a pawlpi ah, i Zo galkapte an neh ding. An neh ding ang kingenna le an neh ding mah kilei pai ding. A bo khu i aw, tua hi ta ciangin tana en mimal khat cian zo khat le nih zo na sia un len tua ciangin a pawlpi a pawlpi a ten zo i Zo pawlpi zo sian zo i Zo galkapte an neh ding. Bang e, lai ang tuna hi le hehpihna tawh ei na sanpih un len, pawlpi min tawh galkapte an neh ding cin. Pe khat pen in na hi thaw zaza, 10 hi ta ben, pe 5 hi ta ben, na hi thaw zaza uh. Pawlpi sia ta tengin ei na getpih ciat un i aw. Ang pia laidal khat le nih ang pia te zo ei na welcome pih ciat un cin, thumna ang nei ngei i aw. Tua hi ta ciangin i Zo supporter pen Pasian hehpihna tawh tuni dong ciang i Zo mipite i hih theihna, tuni dong ciang i op theihna pen number one Pasian hi a, number nihna i minam tawh i kit kingaihna, i kit kingaihna i bulphuh zia hi hi i aw. Tua hi ta ciangin supporter te lungwang lungkia sun, Malaysia te zong hahkat uh a picing mahmah uh ci. Malaysia te zong tua na Zo Voice i aw, Zo Voice a khat na nga pa te ben Malaysia, tutung Zo Voice a ken le i mi i sa ten la sim tang tama tam la i aw. Nidang lai-a bang dia i late le i late bang dia record kibawl zo lo he ka ci pen. 914 ten studio na nei in, i Zo la ngai mahmah pe amah hawnin Zo la na sa di le ang tuanpih si vang, Tedim la na sa di le ang tuanpih vang a ci tak cianga pen studio nei ki om zo lo vevo, vevo in tua ya i Zo la ngai teng zo sia Tedim la suah mang siang. Tu le tua na gam ngai a Pau Sian amah. Pau Sian la bang ngaih theih mahmah maw la. 914 te a pha di deh sui lo, a hianga ka ci ngaihsut sut leh a tuanna studio pen 914 te kung na hi ta hi ta cianga mi zosia ngai thei ding leh a studio na ten Zo la hi na leh bawlpih nuam lo hi ta cianga a tawptawpna ama Zo la a lawna ding thei lo hi ta cianga Tedim la a bawl ahi hi. Ka cihnopna bei ci leh a Tedim la a muda ka hi sia. I mi sa sungah lasah siam, mipil misiam lasah siam, tutung Zo Voice a tampi khat om hi, mailam hunah. Inn langa zoh, mi khat le nih kipawl a studio te a zang a kham, studio te i koih kawikawi ding. La mahmah zoh tampi ka kisam mahmah hi ei aw. La peh a ciam ma phet. A nuh ni gualzawhna gige khat. Tu le 914 ten, tami 914 ten tawm khat ei luan mu simna a la uh tawh studio nei hi cia a la uh en ngaingai ta. Eima Zo la tawm hi ta cia ama haw i 914 la Tedim la ngaingai ta hi cia tua mi tonna khat. Tua mah banga tu un ciang ei Zotu Zota ei Zomite teng ei khangta ten bia inn sung lai Zo, eima Zo ham mah tawh Pasian na phat un. I Zo Lai Siangtho mah na sim un i aw. I Zo ham tawh i Zo Lai Siangtho tawh i simna le ni khat ni cianga i Zo Lai Siangtho tawh i simna le i awte i kammalte Pasian thupha i pia ding. Aw Zo ham ngai sam e, tamdan sam e, ngai bo ve aw, nidang lai-a Zo ham ngai si kici tu le ngai bo ve e. Ei kici ding thupha i ngah ding. Tu le Tedim ham en i lai zaw in Tedim ham tawh i hamham cianga Tedim ham Pasian thupha a ngah in, tua zaw cianga amau in ei le simmawh kia. Tua hi ta cianga ei Zomite tengin Tedim ham zang nawn lo ding. I Zo ham le i Zo Lai Siangtho mah i zah tawntung ding. Pasian kungah i minam ham thupha ngah semsem nadinga ei man tua khangtha ten millennium i aw ten i zahna pawh ni khat ni cing i tu i ta ten Zo ham tawh Zo Lai Siangtho tawh sim ding ni khat ni cingin ei nau ciah nai lo, naingan ciah kitung ciat i aw, nau ciah nai lo i aw. Ni khat ni cingin Zo lau kha pa lun di hi ci pen tu le a pa lun hi Zo. Tonzang gam nei Zo a pa lun hi Zo la. Ei gam nei Zo gam nei lungsim i kua nai lo pen bang ama. I gamte Pasian in lettui in Tonzang gampi ei pia ta ngiang ua ei. Tua na khat le nih thugen mang nuam lailai in eima Zo hamte zumpi nuam lailai ci pen bang ama. Pasian in i khut sungah ei pia Zo ta. I ngetnate Pasian in i kang sung pia koih ta ngiang ua zua eite mi maitang en lai dih ma, en si vai ui. Pe khat pe nih i nei tawh mi minam support vai ui. Pe khat pe nih tawh i Zo late studio i Zo kamma tawh i Zo lama tawh Pasian phatna te ben love song hi te ben nei vai ui. Tua a cia lama Mannei te pawl i group lasa bang ngai mahmah maw ve. I mi i sa sungah tam dana lasa siam tang tama tam. Gegu pi eima le amah mailam mun a Zo eima le eima kipahtawi ciat vai. Tha kipia ciat vai. I Zo galkapte Zo thapia ciat vai. A sudawte Zo thapia ciat vai. Buai ngah Lai Siangtho sangkate sipuazi tamate Zo thapia ciat vai. I Tonzang myo ne sung hi ta ven. Hei mun hei munah i mi i sa sungah billionaire, trillionaire tampipi om nading hahkat vai. Tonzangah tathi mi tul om nading i minam sungah hahkat ciat vai ui. I minamte mah ang hau ta ciangin i minamte mah lemlaw hi. Tami 914 te Tonzangah a nei sunsun tawmkhat ang neina le ei taisen paipai in Tedim la haw, Kawlpi la haw, Zangkong la haw kiom. Tua dana ei kinuasia paipai hi. Tua hi ta ciangin i minam sungah, i mi sungah, ei Zomite sungah mipil misiam zong kisam mah hi zong na le a dikah hau ta photphot le i hauna le bangbang lei ding a pil kisuah zio hi lel. I aw, tua hi ciah i minam sungah a hau mi tampipi, Pasian nei Zo tampipi, a hau tampipi om ding, mipil misiam tampipi om semsem lai ding tam mi. A koima peuh ei Zotu Zotate in thungetna tawh pang ciat vai le i aw. Tuni ka gen nop pen a bang hei ci le Zo galkapte pen in a zang a kham khel loin pumkhat sakhat suah a na kisem hi. Sumte Zo a zang a kham kihah ciatciat veve hi hi. A zang a kham kikhen kingkeng lo hi. Pasian le i minam a kit kingai ciat hi hi. Zo supporter-te kana minam it ding koima om lo hi i aw. Tua hi ta ciangin mite i thugenna mangsi un supporter-te lungkia loin pongmanin tamdanin Pasian le i minam 10, 20 tawh support ciat vai. I Zo nupi teng mahmah Zo hahkat mahmah i aw. I Zo nupi teng i thunget piana tawh tamza ciang, i Zo pastor-te i thunget piana tawh tamza ciang, i Zo nupi i pi vuai, i pi vuai, i pu vuai teng i thunget piana tawh tuni dong ciang i Zo galkapte tuni dong ciang thupha i ngahna, i op theihna, noma i thunget piana bebe hi. Tua hi ciah international a om i Zo mipi teng ang lungkia su len 10, 20 i banpi ta ben, keima zel ta ben, khat le nih ang khia ciat tau ni aw, ci vai e tuni 50, nai lang bangza. Ok. Hih manin tamza ci vai len, tuni getkhiat o vai le kingaidam vai len, mai nipi ni nga ni ciangin i Zogam lalpu tawh interview bawl ding tuni ka ngahngah, ama senpi ta lo, ama langpan lai hoih ta lo hi cianga tua zia, keima personal a thu kang gelh kha daw hi ei aw. Hi vai le tuni tamza gelh nop pen tamza ci bang len, ei en mimal khat tana ka supporter te comment ngen pah bang ei le. Lawm nang, thank you, thank you, unang, thank you, 50 nang khi lungdam ei. Zomi New ko ye, Zomi New, Zote, Zomi ye aw, Zomi New om nia nua lo ye. Zomi pen dawi kicina bo kui aw, Zomi pen dawi kicina. Dawi misau Satan kicina bo kui aw. Man En Cing, shalom, shalom, Man En Cing, shalom. Shalom, Man En Cing, shalom. Zogam Mungpu, shalom. Man Boi Nu, shalom. Rosemary Zo, shalom. Man Boi Nu, Lian Pau ko ye. Man Boi, Lun Niang, shalom. Muan Cing, shalom. Thang No, shalom. Lun Niang, Pau Khual, Suan Niang, Suan Niang, Suan Niang nama. Ok, shalom, shalom, Suan Niang hi aw. Ci vai le ka gen zawh sawt ta hi, mai nipi ciangin Ronald Lalpu tawh interview na khat le nih tha i pia kei ta uh le hi aw, tuni getkhiat o vai le kingaidam vai len, Pasian in i Zo supporter te, i Zo galkapte, i langa om i Zo lamkai teng, i mi i sa lamkai teng, i Zo galkapte teng, Kawlgam buppi a me ong lai ke ding, 914 te ke ding, mipi galkapte in zo ding i aw. Mipi galkapte a zawh nading thungetna pang ciat vai le i aw, tuni tamza ciang gen bang le, shalom everybody, good night, good night, good night i aw. Good night. Tungsian mangin sil bangkim sima, a siamsa la pan mi, himma manpha pen, a manpha le